Bayar kok lagi 1,5 juta. Wih, kebayar apa tuh? Chemical. Chemical? Pulker. Pulker? Pulker Karawang. Seksi ngenah kulit ngekliap-kliap. Wih, 1,5 juta. Mara kebayar kan, Bro? Kamana ji kuda? Ibu sesudah jemputan Mas Tulin. Wih, ji kuda? 1,5 juta. 3 juta. 3 juta nih, konén senteng. Senteng. Supra 3 meter lentang. Wih, ngapain ke pulau kan? Ji kuda tuh? 300. Sing cara kurang ci ke pura mek kasau teh. Mana nolak. Mana ke pura ben mek ke pura. Alah, kurang kita bayar mati lah belah bersama teh. Masih ngajon kurang nih. Ah, sebenarnya ada berani. Kali kan sekah bang sini. Jadi kemudian, Kak keluar kan itu. Beras, cekah, Sekah, sekah, pas tuh tengah sini. Mati ngadak tes sini. Jangan ajak sini, saya enak. Pantas lah. Weh, weh, weh. Weh, ini kan. Nah, dia kena anu cang menawai. Udah makan deh, udah. Tidak boleh kan. Bisa repal, repal. Ini akan menjadi berkah. Kita bersama Panci Nawang. Oh. Konén aksesoris. Mas, bros, perak kombinasi dari 3 juta. Wih, cek kali ini cek busanané ke pura kurang lebih 10 juta. Bu selfie itu. Bu selfie itu. Yang ganti bu monto busana kengkeng di pura tuh. Kak ajak anu barang-barang. Kengkeng. Kak pemalun nih, lo duwe nih, Kak. Oh. Konén nih anak lingsir mau puja pemenek limo di jalan. Ngerangsang. Apa tuh? Mesiok gelang di mana? Konén nak ngorang tedun sunah musbong ngelur nang cia. Kerauhan. Apa kerauhan? Kengkeng. Kamang nih pacak lupa. Anaknya malah kamang nih tuh. Oh, iya, ngelur ya. Oh, kayak sering dengar itu, sering dengar. Apa boleh kamang yang kuat gitu. Terus 1,5 juta yang boleh dah. Oh, ya, ya, sudah, sudah, sudah. Oh, jadi. Bok esok. Yén lanang-lanang harus simpel. Kengkeng. Kaman tuh kan lah besik. Kaman besik, ya. Cek itu. Oh. Mebat tuh. Mak kemit biyen dari sapot. Jadi apa? Sing sabar ya, pesu. Entah lawan ini baru, wah. Bagus. Saya apa? Linggah ngening tanah, suud mamitra. Hidup happy, mati di situ. Mulia mamitra. Lepasan raga. Salamin malu, salam kiri mangga. Hidup happy, sing ngitung bangka. Asik. Né penting bahagia. Ngajak lua-lua. Salamin malu, salam kecil pidané. Ngalih demen. Ngalih demen. Ngalih demen di pisaga. Pisaga. Ngalih liang. Ngalih liang japitrané. Ngalih sebab. Ngalih, ngalih sebab. Ngalih sebab di ketara. Asik, asik. Mulia ketara. Ngalih gaé ngajak mitra. Mitra, mitra, yén mitra kerja itu mara bagus, yén mitra itu adalah menghancurkan keluarga. Ini nak udah nih, kita ada nama. Nak meligia. Meligia pakai gen. Memukur. Mukur. Sugra sampun tijangin untung uyah kepasih. Nggih, tuh. Nak meligia. Meligia. Memukur. Mana? Memukur. Mana? Ada tak udah kencang, kencang tak ah. Oh. Untuk kan, Sat. Mati kéto. Aduh. Aduh, tentu aja Adi Ayu marabian. Ai, Adi Ayu cang lah. Nyén ngelahang? Kalau dagang obat, munyin mik Kak gaul. Coba ngomong pian, Kak. Nyén ngelahang? Aduh. Harus jalan terusan tuh. Terus manuk rawa tepuk cang sih. Sing, agak mawibawa ya majalan kéto nawang Li. Coba aja biar orang jalan kéto pasti ya mawibawa. Yén cara jani orang majalan kan sing nyak mawibawa ya. Coba. Yén manuk rawa tuh nak cantik nawang luung tuh. Kan cocok lah paling kéto. Coba nelénan. Ya. Ali, ini kan gambar paling pas nawang. Uli segi gobot tuh cocok nawang. Coba nah, coba, yén pang apa, irin, yén cang kan cocok nih, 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 nih. Coba, oh, pang pas. Asané cang dadi korban. Asané paling puyuh kal jani. Kait dah sing cocok, sing cocok. Sing cocok, lamun gambar manuk rawa tuh pas luung, lamun mana manuk rawa tuh kan indah. Nyai tuh sing mikir, Nyai. Nggih. Cang ngandet enceh uling punia. Kamar mandi sing ada. Li ngandet enceh, cang nak pikir nawang cang ben kan li toton, cang ngandet enceh. Memang kita ngenceh. Kak, ngapa? Oh, ya. Makelo, makelo, atahin ke mumbulnya, nak. Kremasi. Cuma, bapak ngandet enceh monto kan cuma. Apa? Bapak ngandet enceh monto cuma kalangan. Né pang ci nawang, panak cang kabut semua kalangan. Sing kelasnya tuh untuk cara kéto nawang. Bu Cinta kan tumbén kan ngatur ayah maya. Ci tadi ngomong cara kéto apa buin Bu Cinta hampir ba makelo sing ada taén ngayah dini di Bono nawang. Mungkin ida dané kan juga sing ada apa dané kan merasa kangen kéto lo. Iya, kangen ya, Li, kangen. Nonton ngamang beritané jelék-jelék kéto nawang. Masa Li orang Li bani totono cang ngandungan panak Li sing tadi ngomong kéto nawang. Nanti pencemaran nama baik totono nawang, dicoba nak pikir nawang. Coba pikir nawang. Amah, amah, amah. Masa kéto. Amah. Beberapa masyarakat toton mengenal toton cang toton dalam Yén mamunyi tarik napas malu dé, cang lemah nengahan. Yén mé sing nyak. Sabar, Kak, sabar, Kak. Kak, dedet emosi kéto. Semakin Kak emosi, totono jantung Kak akan melemah. Ya, coba Kak jantung tuh melemah, tekanan darah tinggi Kak naik, tekan stroke nonton nanti bahaya Kak bisa dead langsung gitu loh. Jangan madekang pang dead. Sudah di kéto nyananya dia mati nyananya jangan ada aku tuh. Ini rumah kurang, Ci. Ayo, coba nanti satu. Benar tuh. Né sing suut-suut kéto né. Cang sekan ngomong tekan tuh, biar tak nih ini tuh, sebagian, beberapa persen tuh masyarakat tuh mengenal Bu Cinta tuh 70% itu adalah bajang. Ben 30% malah suba nganten. Benar. Nah, dalam situasi seperti ini kita harus bisa tuh memberikan info yang sebenarnya. Ayo, sing dadi, sing dadi silih bungutnya ini. Lambut nas nih. Ya, persen. Cang toton sudah mengklarifikasi, jangan. Adéng-adéng Nyai ngomong, soalnya lambat pesu, sing dingeh. Li itu sebenarnya peka nak ngajak cang, nawang Li. Li itu berapa tahun? Iya, enak, enak, enak. Yén saja mula prawira. Wi alit, 13, dah ya gambalin terus. Yén ya gambalin terus, ya kal ngigal, yén ya suba ngigal, bangkéngné sakit cang puyuh. Bang, menggambar harus, cicing mengkerah, kan yang ngigal. Yén ya nyakitin bangkéng, yén ya sing mampu bang kéto. Cang angsal ke rumahnya. Cang sing masalah tuh, karo, yén masalah tuh, cang suba sing memikirkan tuh, karena 2019 engké. Tadi ayo. Iya. Jalan bubuk. Pakai jalan bubuk. Ai, sekali diolah teh, diolah teh, ya gambalin né soléh-soléh. Nah, asal ya paman ngigal, ménjang orang sakit bangkéng, cang puyuh. Kuda cang ngelahang balsam tiap hari, tekan kepang dia. Sing mampu, Bu. Karo, ah? Sing mampu. Aduh, mesti tadi. dadi angon gena. Nyai sing dadi angon gena, tapi Nyai membuh, Nyai. Keren, BPBD ya. Yén bor ya sing mampu kurang ya pekadas nih, bor. Iya. Pekadas. Oh, cara sampi. Pekadas. Ya kan kita mau ngadasan ino, panakné ci dadi nyuang. Jangan. Eh, pekadas, pekadas, apa? Cai ya pekadasan, rasanya. Ayo, sekali, sekali. Nah, sekali cang orang, nah, cang cuma mengklarifikasi karena banyak yang banyak beliau nak metakon ngajak cang. Mbok Kucita, Mbok Kucita, sebenarnya Mbok Kucita tuh bajang apa suba nganten? Nah, ini cang sulit nih. Karena bagaimanapun juga kalau cang di panggung itu cang tuh sudah bertekad kalau di panggung cang tuh selalu bajang. Begitu loh. Ketika ada karena 70% Kucita tuh bajang. Awak gitu tunian cetik, Nyai. Nyai ngaku bajang, bajang tuh tanah ngebah cuma. Wah, ya ngeling cuma ya penting kan cang ada gaé ini kali ini ya ngeling gitu, Pak. Ada gaé kok orang bajang. Yé, ini. Masih besar. Apa? Di panggung, kisah ukuran gak ya? Benar, benar. Cang, kurang. Yayi, wayah. Yayi, kita gobané cara celuluk, yayi, yayi. Sing kéné lho, Li, lamun di panggung tuh usahakan raga totoné ada makurenan. Yén di panggung tuh raga teman kerja, gitu lho, Li. Pang enak lho mainnya, Li. Pang enak kéngkén, ibi nyai orang enak. Eh, Li sing ngerti nih, yén di panggung raga orang makurenan, tuh kan tidak enak, cang sing enak main jak kagau, cang sing enak main jak. Padahal cang dot enak. Oh, padahal ya dot enak. Jadi ini kan raga harus luang ini. Jangan sampai orang makurenan. Coba. Aduh, mau bubuk aduh. Terus keto kan aja nali, cang juga. Cik, cik. Cang kesat-kesat dulu, cang. Yang mau jalan nggak, nggak sing rata. Cik, cik. Coba, coba, Li, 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 Li. Nah, ya, saya ngoyo-ngoyo, jangan menggelar, sakit, awas, sakit, badan sakit. Nyai sing mikir ning ngerutuk, Not. Nggih, borongan, dua berdua. Masa tiba-tiba ndir gitu loh. Tapi tadi ngomongnya motor kan kejut. Yang biasa lu ngomong gitu, Li, kita kejut ke sana. Apa bahan-bahan mulut gitu? Rempah-rempah alami. Eh, Cep. Kita kurang kita tuh selalu tabah tuh orang dulu. Apa? Tabah cuma kurang. Ngawak tabah, tabah cang berat ini udah tertekan loh. Tabah. Nah, udah tertekan. Eh, Li, tetap ada bersyukur sebenarnya ngelakuin acara cang, oh, lebih munyi, nah. Ah, bersyukur keto, engké dia kedis memunyi malu luung nyai, malu senang bok. Eh, coba Li pikir nah. Ya nak lo suka bang memunyi, apa bukan uli senang sampai memunyi ketika petang tuh menandakan nak lo tuh sehat tuh, Li. Ah, nyai sehat di dia. Di sana setek kéné. Ah, iya saya ngerti nah, Bang. Eh, paling nawang, Li, nah. Paling nawang, nah. Riu nak wani, wani, totono demen ngajak munyi Kucita, nah, wali. Kenapa, Li, sebagai kurenan Kucita, totono di WA sana menjelajah munyi Kucita? Coba, Li, pikir, totono. Hah? Coba, Li, pikir, totono. Ya, Li, totono saya nawang. Ketika seorang wanita itu banyak bicara, itu menandakan wanita itu sehat. Benar, benar. Dia nak lihat memunyi itu menciri wanita sehat. Wanita sehat. Tapi ketika seorang wanita itu diam, itu yang jelek, nawang, Li. Apa nawang, Li? Ketika wanita itu diam, itu menandakan wanita menyimpan luka yang sangat dalam di hatinya. Ken, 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 ken. Oh, ya. Enggak saja. Sing ada unduk nak nengil to luka di hati. Sing ada unduk. Sing ada to bisa goda umah to kok nengil terus. Oke. Nak kolok. Aja. Babong cang. Oke. Apik cang, lapin cang panyu sing suntik cang nengil gitu. Ya, nak reaksi obat, ada reaksi obat, apa yang obat. Ah. Iya, seperti apa? Formalin. Tuh nak kanya, ah, tuh. Nah, do ada cuma beli melon. Apa? Ini mangkal. Nyemang. Nyemang. Eh, sekali coba takon nah. Eh, Li, paling nawang nah, coba takon ya. Selama ya makurenan jak cang, taén ya gelem. Oh, Tuhan, cang percaya ya selalu sehat nih. Taén ya gelem. Sing. Cang sing taén gelem. Eh? Asal nganten aja ayo uling pidan sing taén gelem sama sekali sing taén. Eh, pidan man waktu gelem kene. Kowe teko ya uling kamar. Iki tuh. Lah. Penyakitnya mulai. Kulian bungutnya. Suami makangen. Engkén? Sing nyidang makarya di merajan. Adi ya? Sing nyidang menak Betara. Adi kéto? Umpang umpung Betara. Tawang cang sing milah nah. Cang terikat. Oh, itu ya, tak nyidang. Ini dan nyidang sing milah. Nah, sing. Tapi karena kita tumbén bén main ngaturang ayah nih ke Bono, kita kan magending malu nawang. Nah, tidak ya, Pak. Alon-alon pagi. Eh, ayo, Mang, nadanya yang wajar-wajar saja, nadanya tinggi. Iya, nadanya. D, D, D. D apa? Gengang. Oh. G, G, G. Apa tuh? Gebuk nah. Eh, ci kasar ngajak naluh kunci C, Bang, C, Bang, Mang. C. Cium ah. Oh, foto nak jenik liu ah, Bang. Apa tuh? Hancur. Mula timpali semua perhatian ngajak nawang. Perhatian. Ah, F, F. Apa? Flu. Flu, puput, flu. Ayo, Mang. Asik. Asik. Cara digeseng nih. La, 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 la. Om Swastiastu, Ida Dané sami. Sambil malali, Ida Dané sané wénten iriki. Ngiring sareng-sareng nonton STI Bali. Pangawana topéng Inovatif Bali. Ngelestariang seni budaya Bali. Seni Bali. Seket topéng Inovatif Bali. Jagi ngibur Ida Dané sareng sami. Ida Dané murah hati. Ngiring mangkin. Iraga ngeliang-liang. Tiang Kucita Déwi. Lek kula Agung Asep. Tiang Pekak Daun. Tiang Kucita Déwi. Lek kula Agung Asep. Tiang Pekak Daun. Asik. Aduh. Sinampura. Tiang berkemiwa. Lumayan. Cek, cek, cek. Angkat koné, Dék, Pak, angkat, Pak, angkat. Angkat, angkat, nyai, koné. Angkat, angkat, bapak medingdingan. Angkat, angkat, volume, angkat, angkat, angkat. Angkat, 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 bisa sound lain pun boleh. Oh, tahu. Tapi raga harus bahagia. Bahagia lah. Jangan bahagia, ada raya main awal. Cara nama es krim kolong. Ikan candukan nomor tunangan yang yo es krim yo. Itu pesengan. Beliang, Dék, ayo, beliang, diajak es krim, cak anak ada nih kan, cak gaul yo. Ada nih. Oh, kan banyak nih. Cek, cek, cek. Cang mau kesap, ada sih, dado, ado, katanya. Aja. Saya malu, belum tahu yang urusan, ini urusan aku. Terus numpang lagi urusan ini. Ancangan uling dija, no? Ayo, sekali. Eh, jangan. Masa depan gitu. Aja nih mirip, nih mirip, nih. Mirip. Eh, saya dua kali pakai skap. Si malu speaker, dan kita nengok, ini lucu ada katanya. Malah kadang jadi pejaden lagi ini. Tuh, marah yang gending apa lu tuh? Oke. Kak dua hingga tiga dia lah tuh. Nyak, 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 lu. Ini besok lah, udah ganti. Ya. Air, ya, sekan, sekan. Bukan né, nyambung biin nah, pidan lo, inget cang bukan matunang, ya, ya, wéh, beliang cang kan gaul to, ya, nah, agak kelatrok, dék, sing kéto, ya. Beliang cang, ya, és kéto, és kojong to. Wih, borin cang masak misi kéné, kéné carané nak naar né misi kéto, matakon jajan. Coba nak pikir to, borin cang, oh, silang-silang to, kan ada silang-silang to. Ya, pokokné nunda lemon ada sing masak nyilat, kan sing bisa belok aja kan. Oh, iya. Kok bisa jani bebiasa kenal né. Paman. Engké. Oh. Paman. Oh, né mara pragina né, dobel yang ngaba mik betén ngaba, bubur ngaba. Anak apa buta cakil? Buta cakil. Kok cang salah fokus cang jani di betén kali. Mik di betén to cang salah fokus né. Buta cang ngaba. Pisang jangan bangkuran cie. Cie, cie, kalau dulu enak. Oh. Dija lu ada luung né, coba dah sekan raga. Ini nangkep suara tenggorokan cang. Dulu, dulu. Ayo. Sing banyak, nyak. Coba. Tuh, gigi satu, gigi. Pun. Aja. Oh, kan banyak luung tuh. Coba, coba, Li. One, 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 two. Coba, Li. Coba, dini né gisian, cara kita tuh, dini né gisian, dini né. Nyai cara jumak ya. Kan di rumah, kan di rumah. Cenah né dija ada uluk kéto gedé muntung sing ada. Gaya né pato né bana. Di sini muncul, di sini. Aduh, dija man ijo kita ngisi ngisi muncul moné. Sing pato jarum cang, eh. Sing pato. Ini kan gebek gitu. Nyai hoak, nyai. Ini orang. Cang, cang ada apa bulan tung dino sing ada pulas jak yo. Oh. Pisah ranjang. Pisah ranjang nih. Pisah, pisah. Pisah ranjang ada yang padang. Pisah ranjang, cang, cang pulas jak panak, ya di jane pulas gitu. Gitu. Ini naman sing kita ben cang berpikir ke arah kemo, Kak. Nyesel cang nganten jak yon. Ajan weh. Aduh, nyesel nih. Aro kan mara nganten tuh kan luung lah sisa naro. Wah, cang hitung cara kéné liu tetagen no. Pantas sih sekat nganten jak yo kapah di tepuk cang pesel. Dek, ada mulai. Ya. Ada kapah ini pesel mah jak pisaga apa ngoco. Apa? Ada kapah ini pesel sekat nganten jak yo. Terus cang walek jak pisaga no mah. Tapi Cita Dewi kéto jogéd né ujang nak dak kuluk packing kéto. Kebangkan, Nyai. Kuluk, kuluk masih Nyai nyepsep, Nyai. Ini orang ni kuluk. Yo. Sabar lu, sabar lu. Aku sabar lu. Lu macam-macam aja kuluk. Aduh. Ya, Sang Yudhistira ke swarga lokonya ngata. Iya. Kuluk. Memang tidak jauh beda. Sing, sing, sing. Beliau Dewa Dewi tidak akan diam. Li dadi sini ngewalek-ngewalek timpali kéto, Li, Li sebenarnya tuh beliau tidak akan diam. Lagi sebentar saja itu akan menggesak. Sudah biar ngadeg, sudah nganyep, nganyep biar ngadeg, ngelingihan. Begitulah prosesnya. Proses nak udah, aduh. Bukan. Cara Indonesia mungkin. Moto dua timpal sing dadi ni kéto nawang Li, Li tuh patut bersyukur ngelah timpal cara jak dua néné nawang Li. Ya pén ngalih teton timpal cara kéto, Li wak gaya. Ah, dan sing makita ngelah timpal kéné. Ini sing makita? Kén celit teko mulih kan cuma nyai rayu-rayu. Li, beda cang rayu ngajak yo. Cang cuma menjalankan apa yang Li katakan nawang Li. Li nganggap ya cara nyama pedidi, kénkén Li ngorang-ngorang cang ke kana. Lo, jani lo suba nganten ngajak beli. Li kata apa pesan beli né? Benar. Lo, lo ngajak pekak gaul, sat mako cara nyama pedidi. Ya dia mulih ngidih tulung, apa aja tagih apa? Bang. Apa tuh tagih, Bang? Padahal cang ikhlas tuh, Bang. Bang. Ikhlas kénkén. Cang sing nolak. Nah, itu nak luar dalam, Bang, nyai bebangkan, nyai. Masih ada misi orang cara kéto. Cing, masih bahasa aja, masih nyai kada cing ngempu kurang cicang, ngempu lain bidang. Beli ceniknya kadang tekanannya manjus-manjus, cangnya kadang kasih. Lé, kak gaul lah. Cang manjus kurang dulu cenik, kayang jani cang mau kita manjusin. Pak, ada perubahan, Dik. Sedang krisis, jani. Sedang, dan yang kurang di step. Cang ukup aja kaman sarung. Jadi begitu, cang dia. ganjih, Nyai. Cang sing ada ganjih, nawang Li. Eh, cang ingung lah kurang cara kéné, nawang Kak Ro, gara-gara ia benawang nak cang terus megaé, nawang Kak. Eh, sumbang megaé tengah-tengah megaé. Sing ini nafkah ya kurenan. Oh, wak megaé nak pules ngamah, pules ngamah. Oh, Nyai, nak pules to gaé beras to nak. Iya. Iya, bekecuh sing idang. Bila cang ada gaé, nawang Kak. Abet cang tamatan guru. Bisa nih, Mas. Tamatan kesenian S.Pd. cang. Oh, jurusan seni. Seni. Pertama di TK, dadi guru TK cang. Aja anak-anak. Bisa, nih. Bisa. Kénkén nasib murid itu. Hah? Kénkén nasib murid. Wéh, konyang luung nawang ada sing bisa maca, prajani bisa maca nawang. Konyang bisa maca, cang nawang. Mara anak-anak bisa tulis. Ada tulis. Oh, liwat aja bukuné. Sampai boleh kéné. Eh, saja. Dia buka harapan nih, Raden. Ah, tadi Kak nawang. Dia di macam itu dia masuk. Oke. Kayak jani kuping sing seger. Iya, nih, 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 konahan. Yang paling miris saja rumah cang. Oke. Cucun Kak Subamio. Oke. Aja, aja, tidak. Belah nas tuh. Masa sih? Cang ada cara kéto. Eh, cang ada mengundurkan diri di TK atau nama? Eh, Nyai, mengundurkan diri kadén pelungguh ajak liané. Pelungguh ajak liané di sekolah. Eh, jauh sekolah, aduh nak beli. Benar. Yo ngajain lekap muda panaé. Cang ada cara kéto, eh. Nah, cang ada mengundurkan diri ditu nawang. Padahal ya orang tua murid konyang respect ajak cang nawang. Demen, konyang. Demen konyang kenapa? Ketika murid itu dia mara cang masuk cang ajari smile, tepuk tangan, magembing bisa ya nawang uli sing nawang angka, bisa nawang angka nawang Li apa tawang Li to. Cang ada resign nawang Kak. Buat, buat. Buat cang gara-gara kéné, cang kan ngajin ditu. Ditu ada tes jani orang tua murid, itu kebetulan yang ngelah SMK. Benar. Mau cari karena ya tertarik dengan cara metode cang ngajin, pindah cang ngajin nawang. Oh, jani di SMK? SMK. SMK apa tuh? Otomotif. Wah. Adi joh saja, Nyai. Tamat kesenian otomotif. Yang guru PAUD otomotif, amat joh nih tuh. Otomotif. Ah, ya nekik-nekik baut. Kan sing ngidang baut kena. Pesu. Ini bikinan baut repot. Eh, jurusan otomotif, eh. Berarti cang ngalih pengalaman, ada nak kena cang ngajin seni budaya ditu. Ternyata mara masuk ditu jok. Bos sing ada seni budaya, tan rasa cang ngajin otomotif ditu. Wih, muani-muani konyang murid. Mula sekolah otomotif. Ngajin kelas telu nawang Li, wih, peran aro, cang rayu nawang. Terus kagak nomor telepon terus SMS oh. Jelekné cang mesti nyak rayu kéto. Mana jelek sih hitung-hitungné nawang. Polos, Nyai. Kalau nyakitin, Nyai. Aja nih, begitu langsung ya. Kan ada nunduk terus jak pecat, pecat. Sulit maksudnya. Eh, padahal masalah sepele, kan nak cang. Masalah apa? Cang ngajin ya, cang ngajin ya Kak yo. Nah, gini caranya ya, caranya ngangkat rem tangan, kéto cang murid. Jadi kan objek sing ada nih, ada mobil jadi. Coba peragain cang pilih cang murid muani besik ané tegeh. Nah, urin cang ya dadi mobil. Bener. Sini, sini nak kamu jadi mobil. Nah, urin, ya mobil kan harus tidur ya. Tidur, nah, jadi tidur. Jadi cang nyemak nih cara masuk ke mobil seperti ini ya. Nak jak urin cang cara mengangkat rem tangan. Woi, sah, perang. Eh, walu nak. Ada di larang, ada. Cek, cek, bayar, bawa mana? Kan ada cang itu, nak tidur ya nak ya. Ah, kamu sebagai mobil kena jangan. Sekarang ibu akan mengajarkan caranya ngangkat rem tangan. Oh. Nah, kan enak nih buka kéné, buka pintu mobil, buka pintu mobil, begitu negak, becang itu negak, gitu, jak, koneng udah jak menek rem tangan, no. Otomatis menek, no, Mas. Eh, rem tangan bebangkan tuh. Eh, mana poang yang kéto rem tangan menek di diané cek jemak ilet. Wah, coba nih, coba aja ampak yang tadi no, sintang doang nih. Otomatis rem tangan, eh. Penemuan baru. Apa baru? Eh, mobil cang sing isi rem tangan. Oke. Mau pirang. Eh, sekali itu, wah, gara-gara tekan suut, dadi nawang. Suut? Suut pecah, terus sampai aku ada hal sepele koné sing idang pun rem tangan, eh. Pecah, eh? Pecah langsung, urin, terus berusaha cang. Bodoh. Bodoh, kurang sing apa kita frustasi, bagi bunuh diri ya, yang frustasi, frustasi. Eh, makanya, bos suut cang ditu tas masuk, no, ambek itu ben cang alih gaé, tes. Bukan cang alih gaé, Ben. Di kampus jadi dosen. Oh. Sastra Inggris. Inggris. Dadi apa? Sastra Inggris, dosen sastra Inggris. Kudang kilo nya Mas Sela marah. Iya, kan? Ayo jebos bungut dia. Kok wajan bahasa Inggris, ah? Kudang liter nyai minum lengis nyuh. Iya. Kalis bungut nyai. Ayo sekane ya. Lo, kudang kilo tuh mbah mercon. Oke. Jedar bungutnya. Ayo sekane nak alo nak ngajain bahasa Inggris. Cuma ada jaga one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Angka dane. Begitu jangan hari Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Oh, kita kurang sih demen tadi nih ya. Oh, ini cang totonan ya, biar li liu nak ngewalek, cang tuh tetap menghargai li tuh sebagai suami cang. Benar. Harus hargai. Ngomong, kan nak ngewalek-ngewalek li, cang sing sombong nah. Liu mantan-mantan cang tuh lebih ganteng daripada li. Li paling Kita nggak mantan. Di antara mantan-mantan cang tuh ya, li paling jelek nah. Woi, sabar, Sep, sabar. Nyai jujur tapi nyakitin. Lebih baik kan saya ngomong di depan dia. Paling nawang nah 2019 cang tuh sudah punya motivasi hidup nawang. Gitu. 2019 tuh cang akan lebih mendekatkan diri dengan Tuhan Yang Maha Esa. Oh, iya, surga aman. Yang paling penting cang tuh akan belajar setia ngajak li. Oh. Belajar setia. Berarti uling pidan kerjane nyai nu melajah nyai. Nah, berhasil ngasih gitu maksudnya. Ya ada gitu. Yen pidan tuh belum cang menuju ke arah setia. 2019 nih belajar setia. Oh, murah-murah. Belajar bareng mengijak. Di lontar Dewata Nawa Tiara Dewata. Ah, adi karo swalayan lontar. Itu ada mungguh. Setiap ngabran warsa anyar. Ya. Wah, patut iraga ngelah semboyan hidup. Ya, benar. Apa cara cang? Saya akan lebih mendekatkan diri lagi. Benar, benar. Mendekatkan diri, engken. Ajak turun sih. Dia ngajak gitu. Li, li sing perlu cemburu ngajak Rahulu. Sekan. Kita tuh tidak mungkin dengan Rahulu. Ah, li berpikir positif kan. Karena pada dasarnya tuh, toh, ya ku cinta nyak ngalih nulen, gak mungkin ku cinta nggak bakal ngalih Rahulu. Oh. Pasti ngalih lebih bagusan. Benar. Alih paling banter sekelas Alih lah. Lebih bagus tuh anak kita dari dibanding Li gitu loh, Li. Li, yen Li sekarang sandingin ajak Rahulu tuh nak mirip nawang Li. Mirip. Nggak ada bedanya, ya ku cinta tuh kan nggak mungkin bakal dan ne cemburu ini, ya ne cemburu ini bodoh dan ne sama dengan ku cinta utang hitung udah bodoh. Berarti kita berkeluarga. Benar. Ngutang lutung, udah bojog, ini lebih baik Arjuna aja. Belum aja. Arjuna hidupnya bin telun ken. Ya, paling banter cang ajak yo nampat bangkit. Kengken ni mata hidup ni jak yo ni satuan ni jak kuran ni kengken tu. Hah? Kengken jak kuran ni masa depan, masa depan berpikir gitu tu. Ya, cang memang cang tidak romantis. Cang tidak bisa seperti Upin Ipin. Aduh ya. Cang akui cang tidak bisa seperti Upin Ipin, tapi cang tuh memang seperti Tom and Jerry. Tapi di antara Tom and Jerry, tetona ada chemistry yang memang benar-benar sangat lekat. Sehingga karena kejelekan tuh pecah jatuh cinta. Oh. Wetan kari Prasito, eh. Ya kan? Kong ketis semua gitu. Aing sekene mungkin nak nyelek-nyelekin yo, cang tuh nak tetep sayang. Sayang bener. Oh, harus ke. Moyong den. Aja. Atman cange paling. Itu loh. Dinanyu debin. Guru. Nak, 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 ya. Ya kan? Ya, di panggung memang cang tuh terlihat saling, ya, mengejek satu sama lain. Benar, benar. Tapi ya, cang dalam satu ranjang, ya, cang punya pembicaraan yang khusus. Kan tuh. Tidak hanya memikirkan masa depan, tapi coba memikirkan ke arah yang ke sana. Ke sana. Mati. Wah, cuma mau mati kan, oh. Wah, belajar bangkong. Aduh, belajar kandoman lare. Kan maksudnya tuh, kan tuh, kan maksudnya yang mati. Ya, cang, orta jak ya selalu cara kene. Li, raga pan pengantin ya jadi yo. Nyen kemalun mati. Harus betakon, betakon. Bang, ya malun. Hah? Iya. Ngebak-ngebakin sepiteng kene. Iya, iya, cang ora, iya, dia di panggung pasti cang ora malun mati. Benar. Tapi ya dalam rumah tangga atau yen cang ngomong cara katanya kemalun mati, Li. Iya, nak halus jawabnya. Iya, kan, ya? Jak, nyak lah model ngene jawabannya. Ya selalu orang cara kene. Loh, lo ngomong gitu loh. Yen masalah mati urusan yang di atas. Oh. Waktu kuliah, man. Kuliah. Oh, kuliah, kuliah. Ya. Bisa kok nih kuliah. Oh, bijak ya ngomong. ngomong. Begitu, begitu. Urusan yang di atas, dong ngomong cara gitu. Benar. Cang langsung, Li, yén misalnya cang malun mati, totonan, cang nak mempersiapkan diri, Li. Betul, betul. Cang mau orang cara gitu, nah, Kak, cang nak Oh, meli kaso di tiang. Cang nak mempersiapkan diri. Cang nak liu, cang macam-macam kéné agama, to, Kak. Benar. Makanya cang mempersiapkan diri, Li. Nyanan misalnya yén cang malun mati, nyanan kan lima luas to, nyanan kéné cang ngomong. Kebun saya dulu ceritanya. Oh. Kéné nyanan cang ke luas. Nah, apa rusak nih? Nah, kéngkén. Betul. Oh, balian, balian. Ya, ceritanya matakon. Matakon. Matakon aja nih. Nah, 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 nah. Woi. Itu kalau balian, terakhir lagi. Sira niki, sira. Ning ada balian matanjén. Sira niki, sira niki. Korden, ngalih-ngalih. Ngalih-ngalih. Oh, ngigel jok manis balian. Aduh, aduh. Sira niki, sira niki. Aduh. Oh, benar, benar, benar. Kona. Takon, takon nih. Sira niki. Cita nih. Oh, ke Cita. Oh. Tahu gitu. Bayang deh. Bukan. Tumben jani ada nak kerauhan jadi olas takoné. Mak mula nak metuun, metuun. Ini kok metuun takon aku. Ini sadar nih. Nén lu sadarnya kan mulai deh, ini nyanan matakon kéné apa tagih lo, apa kata Kéné nih. Siapa takon ah, apa tagih lo? Adi kéné, adi kéné pejalan engkén pejalan kéto, apa takon ah? Oh, oh, sira niki, sira niki. Ini apa sing dadi lambat matakon. Kok Cita nih? Sira niki. Aduh, kok Cita. Oh, kurang coba teko. Oh, ngelek-lek teko bene. Nak jauh, kok. Oke, lo, oke, oke. Ini nak, oke, Kak, tahu, oke, Kak, tahu. Oh, oh. Ngetes benar, oh, oh. Gak gaul kan, gak gaul kan. Gelut nah, gelut nah. Oh, ya. Gelut, Pak, gelut, Pak, gelut. Tepuk kan. Coba garang, coba garang. Nyai gara-gara. Tadi balian kok ganjil. Kengken, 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 apa kok ganjil? Aduh, jangan bawa mati nih, udah nih ngitung keto, aduh. Sing takon apa kok ganjil kurang nih. Aduh, dini sakit. Keng, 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 keng. Jangan sajan gitu. Apa kok ganjil lo? Apa kok ganjil? Aku Henry, Henry. Bang sekalanan. Nyanan kan mati baliané, betuné nih betumpuk. Kucit misi baliané sih. Takon ae, takonan. Li, adi keto Li ngomong Li. Li mula sing sedih Li kalian cang yo. Sedih, wah, sedih, sedih, sedih. Cang nak nawang sing ati Li nawang. Li mula demen yén cang mau mati. Kita beli kok genep tawang poloné. Kok tawang itu ngeklek turun nyai. Apa kok lagi? Apa lagi? Pesan nae, pesan ya kurang nae. Ini urusan. Sing betapa, sing nagih, sing apanya nah? Engken tuh. Kakaknya itu jarang undo nah ingat pesan cangen. Engken tuh. Ingat dia nah, Li, Li. Jadi tuh. Engken. Ya, dong nganten, Bin. Dong nganten. Wah, ini jadi mone seger. Oh, udah ben itu gitu namanya. Nan cang jeli medua itu sing idang sing hidup tuh biar nah. Itu sing idang bangun tuh nah. Bangko mikir gitu. Hari ingat. Nah, panak kan umpu nah, tapi gitu gitu. Cang nak beluung, jadi dini merelung hidup cang jak Li jak. Apa luung nih kritis-kritis? Li, Li, Hah? Masa waktu liu nah cang nak bejemput nih jak Rajuna, ah. Woi. Liu cang waktu nih, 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 oh, nah, nah, nah. Woi, bekalnya cang tuh nyari, cang nak ngelah bes tuh di kene laci-laci 3 juta, bayar utang cang nah. Nyai. Masih cang itu apa, biar tuh ingat bekal apa aja kena lima kali itu senaga. Ya, apa? Wah, oke dong, oke dong. Keluar. Oh, luar, panjang. Apa sing dadi takonin nih? Merat-meratin takonin. Enggak. Ah, nyai kerauhan. Keto, ayo kencang besok. Jiwa mati. Jani kan satuane ci mati. Oh. Ci balik angin, motor malin kok kekeh. Cang metuun ngajak kuren ci jak raho. Oh, cang benawang. Ci sing dadi milu. Isin turun di cang benawang, ni kan mati motor, ni. Napa mangke? Sih, udah mati. Boyong, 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 Ki, bangkian ki bebelung. Ini kan ceritanya terkenal di bangke. Cang benawang, sing turun ni pasti kene nah. Mara cang majalan. Jalan ya, iya. Sing sabar ni buat ngecak entah langsung cang kau. Ngene, ngene. Ayo, ati pedo ya kelawan. Ayo nyilih, ayo nyilih. Ayo, ayo. Aduh, pedang. Ngene, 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 ngene. Dapat mati jangan ya. Ngene, ngene, ngene. Kok masa? Oh, sing percaya. Sakit jalan. Oh, sekan, sekan, Bu, sekan, sekan. Engkén, engkén, engkén. Nah, ayo. Aku dini, yo. Cang-cang tuh takoni. Sudah, sudah. Sudah, sudah. Jangan terlalu serius. Ini, ini, ini ke kita anak bareng ya, nih. Nih, nih ke kita. Cang, cang, ceritane kan. Kita aja nih. Ada cara ocak ku cita ada. Kali, kali, cang. Ngene, ngene. Ku cita. Adi ngerangkep. Ci, pada di bangke nih. Ini dari bangke. Ku cita, ku cita. Eh, pedalem nepuk baliane ku iya. Ku cita, lilo, lo, lo. Ini ngomong nih. Aku nggak. Ci ngomong ya, kok ngecon kuranan. Lo, dong, lo, adi kali, kali. Lo, dong, kali gitu, lo. Cara dalang bunguté. Iya, iya. Oke, nak milih. Kok munyin bawang, apa munyin kunyit? Lo, lo, beli beluung gini, lo. Oh, beluung. Lo. Oh, luung. Ada kalau tagih ya, kurangnya, ada kalau tagih. Sampai nagih apa, Kak? Ah, ada orang. Kak gaul ngeningan lah, renguangin ku cita. Nah, nah, cang ngelong, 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 mulih langsung. Nah. Ajaknya melali, nah. Bawa beli anak. Adi keto. Ini ngomong tuh. Adi keto. Terus lagi protes. Wah, lagi ngoyong, kan itu udah barang. Nah, aduh, hak asasi mati kayaknya. Ci bagus nurup kajang, nengil. Iya, iya, iya. Dingeh, dingeh, tapi kan nyakitin. Ya, dingeh nak cancang, terima apa sing idol beli? Dia ngomong keto nih, cang udah cang masih itu keto. Ah, nih. Lo, lo udah ngomong keto lo, bani nawang lo. Beli nak sing nagih sing apa, beli beluung, tongos beli kini lo. Oh. Beli bengayang. Ijo ngayang. Di Pura Dalem. Kemudian. Jadi tukang sampah. Wih, rendah martabat. Ah, dengan sedih lo, lo engken di nganten nabina. Eh, tunian cang sing dadi. Jadi nyai dadi. Ini balian ke Bangka nih. Asale ada anu main nih. Main nih. Ratna Manggali. Wah. Iki Ramanaya. Ramayana. Ramayana. Dadi kemudian aku nih. Oh. Ah, cak, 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 kemblong niki, Anggi. Kemblong niki, Anggi. Ah, ponakanku. Janganlah kau begitu. Teko Raja. Ada apa nih, Pak Man? Pak Man. Aduh, Raja kesiang-kesiang mati. Tulung. Tulung, Raja. Sing. Eh, adi sing ada lalakone Raja Muda, eh. Masa Raja Muda lantak lengkeng. Udah, Raja mesti ngundang harus. Raja. Wayah wong ini, wayah wong. Itu lamun dia tuh masa anggo raja muda. Aja. Bungut tuh sing, ya. Eh, Nyai sing ngerti, Nyai. Né nak konyang transmigrasi ceritane. Ditu sing ada nak bagus. Konyang turut kene terpaksa dadi raja muda. Yen yo rangkep dadi patih, dadi rando. Patih malu benyek, rando budal. Wah. Oh, berarti kene carane Benar. Yén ia Renly ia dadi patih ajak dadi raja, berarti cang kan dadi Ratna Manggali ya. Né dadi apa ya dadi né Paula? Apa dot liu? Tukang sound. Hah? Eh, sekarang nah, tukang apa né, nah? Yén cang kan yang mayah né, nah, Miss, Marasaras maan ajak Paula. Oh, kan. Oh, Paula. Paula, nah, Kak dadi apa? Matang deh. Eh, matang telur, mang, mang. Eh, cang sing nyak di getol dina bagus. Mana dadi apa, Dot? Mantri, mantri. Mantri? Oh, iya. Loh, oh, iya, Paula. Paula kan anu tariané mantri. Oh. Apa mantri? Tukang suntik tuh. Eh, sekali, sekali, Kak, dadi apa nih? Tas karo kena. Nah, nah. Pesen tas karo. Ah, tas karo. Tas kresek. Ayo, nah, Nah. Dadi kéné tas karo guna, nah. Nah. Nyanan cang kan dadi Ratna Manggali. Ratna Manggali. Begitu nyanan cang berubah dadi ratu. Do, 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 cang tas karo maguna. Man? Dadi tukang undangan, Bos. Oh, tukang undang. Man, Li dadi apa tas karo né, nah? Tukang tebak né, nah. Hello, friend. Tukang tebak. Hello, friend. Nah. Oh. Eh, ya tukang tebak, nah. Nah, jadi gambarin. Cang cerita Marasaras malu jali. Setelah Marasaras kan tawang cang Ratna Manggali. Berubahlah cang Ratna dadi rangda. Bo dadi rangda, nyanan ia dadi tas karo maguna. Au, gitu. Nah, nah, ini bang jalan cerita. Ini nebak. Yo. Nah, cang isi. Oyong deh, oyong deh. Nah, malu. Nah, eh, yo, yo, rangda. Eh, yo, rangda dong kaya. Udah, sama jadi. Makin tuh, Bang. Nah, masa kawin, nah, masa kawin. Eh, Li, Li, buat wong, nah, Li, jangan penasaran. Nih, drama koné mulai, kok lagi nebak. Iya, jangan. Nah, jangan kan cang berubah, loh, cang Marasaras, nah, Kak, udah, nah, cang Marasaras. Oh. Adi. Adi. Apa petang tulisan? Eh, Li, sing kéto, Li. Yén beli prosekan kena beli ngajak tiang. Oh, ingetang yén beli. Kadén beli ngorang. Tiang nak sing ngajak apa, Beli? Kebetulan beli lagi. Jadi, Bapak, jadi. Oke. Beli. Hah? Yén beli mula sekat ngajak tiang, di pas raga makerab kambe, oh, di panawang tugas raga matajung sampuk to. Oh, apa ja tagih tiang ngidang beli ngisinin? Ah, gampang. Waktu iraga to petang. Apa? Ini pesu nak menjengkuin liu. Liak. Pasti ngomel. Ali. Hah? Ngidang beli ngisinin kena tiang, eh? Ngidang. Di sekarné raga sekat makerab kambe tiang nagih di matajung sampuk pamanagih unggulan Prabu. Kéngkén lanjutané. Kéngkén bungolan. Oh. Ah, ngerti, ngerti, ngerti. Kéngkén bungolan. Bungolan. Nas tadi. Nas tadi. Acuk tadi. Oh, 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 oh. Ondét. Kéngkén. Hah? Tidak, ini satu lagi, ya. Apa? Hah? Tidak. Nyai mula dosa. Adi dosa? Sing dadi nyai nagih pungkelan. Adi ya? Cacahe ke? Cacahe. Roti ke? Eh, paling ngawana, yén sing mula lingidang isih katonan mai lawan ya. Yén cilik sing bisa nglawan dia berarti di mula baula sing sakti. Hah? Neked dija prawira, Nyai? Ané jani sambungan kajuné. Bang sebalan benyah bodese. Yen dija Sira sané ugig. Amesti adalah orang sana. Amati wong kang madosa. Ya, ya. Amah, ya, amah. Ayo, amah. Inggih, sané mangkin para kramané, nggih, ke Surya mangkin, nggih. Ya, itu ke Surya. Apa suwun nak nyablak jadi? Nyablak. Cocok aja nih. Ini satuané kéné jani né. Cocok aja ya. Jam kuda suwun nih. Eh, pas aja nih. Oh, cai peto gén cang ngancur no. Oh, genap ya bisa ternyata pas ending nih Toto no. Nyai, begenap, begenap, ulang ai bangkol, nyai. Aing nyak pas eh. Bukan di dadi baula to maras-aras jak cang nyak pas, pas bener jak penabuh. Setelah cang langsung jret jeng berubah dadi garuda bisa li. Li langsung berangkat. Tanahé ceklong jeglong. Multi talenta. Ulun salut cang nyak kurenan ini. Terakhir paling pas, agak-agak rangap bungut gitu. Setelah dia dadi garuda kan nyonyo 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 yang ben dadi kene makan agon nyonyo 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 bah. Mati ya, langsung rangkap dadi bangké. Pas dan masuk itu. Eh, satuan Calonarang, apa mesti macan? Kéné, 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 kéné. Tuniang tiang dadi apa? Macan. Baula. Baula, garuda, macan. Macan. Begitu langsung bangké-bangké. Bangké. Oh. Mangatus, mangatus. Mati sing mangapo? Dasar, ya, betul, jangan lucu. Eh, pragat yén raga ngaé lampan, lampan Calonarang, cara jak pas. Pragat saja. Pragat kalau sing misi macan nih. Oh, doi. Eh, memang raga melapan Calonarang pasti pragat. Pragat. Pragat, pragat kalain aja konyangan. Ya, ada gitu. Jadi gitu, iraga tuh harus suka wirya paripurna. Apa ceritane ning Bali tuh harus melalui pakem. Benar. Benar. Sing dadi raga ngawak. Saja. Kecuali bondrés. Oh, iya. Kami panumayo suba dina Latri, dina Kresna, dina Peteng, suba galah nak ngeseng. Galah nak ngeseng. Oh. Malih pos ngeseng nih. Beruang jam, jam 3. Malih jam 3 nggih. Nggih, boleh Ida Dané ya. Sirap. Nah, istirahat. Jadi sing sujatiane raga ngayah sangkaning bakti. Pangaptine kan gumanti sida sang pragan Dewa Putra pang dadi Dewa Pitara. Ini ada petita sih. Mangda sida labda karya ngemangguhaken kerta raharja. Bersama saya izin jangan rayo. Gitu. Eh, cang kesiap-kesiap ngono. Sekan tapi raga tetang kan ben nane yadnya pang mamargi antar. Raga kan tuh nih doten raga nih yadnya suba mamargi antar, wali-wali mamargi antar gitu masih bali-balian suba mamargi antar. Ida singgih Pranda. Ida, wah, muput kaya itu sangat sulit, makanya apa? Iraga harus bareng masih ngastiti bakti. Benar. Nangda yadnyane, yadnyane puput. Antar. Yen ing kedo. Kedo. Dalam dadi dua tabrak.